Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan saya Raffi Wrestler. Ini sekarang saya di bengkel Branong Speed di daerah Sukorambi, Jember, Jawa Timur. Akan review Vario biru ini yang sudah ganti ke karburator. Ini mesinnya. Oke, tampak kabel ini dikepang-kepang ya biar bagus lah. Oh ya, yang belum subscribe jangan lupa di subscribe biar kalian dapat notifikasi video-video terbaru saya. Subscribe itu gratis kok, tinggal subscribe ya. Hehehe. Ini mulai dibersihkan, Bu, dengan kepala mekanike. Noken. Diameter piro, Mas? Masih standar ini diameternya. Anu kelepe. Iya, masih standarnya. Terus Standar modif. Temlar ori. Terus apa, Mas, yang dianu? Noken pakai BRT, Nokennya pakai BRT. terus spear klepnya juga BRT ini. Oke. Udah. Seker pakai punya Sonic 50. diameter 58. Terus struknya jadi struk 3 mili ya, Mas? Ya, 3 mili. Jadi 60,9. Sekitar cc 160 ini. Pakai karbu ya, Mas? Ya, sudah pakai kartu. Pakai karbu. Nah, ini karbunya. Oh, kayak congore lambene gede. Pakai punya apa ini?
Merek apa iki, Mas? Moto Master iki. Ukuran piro kuwi? Ukuran 30. Murah meriah ini. Katanya mekaniknya. Piro kuwi, Mas? 380 aja belinya. Oke, ini mau pemasangan kop silinder kop varionya. Oke, kop sudah kemudian lanjut baut-bautnya ya. Oke, baut 4 di ini. Baut diseretin ya. Ini 4 ini. Oke. Nah, kemudian ini rantai kameretnya ini. Nah, rantai kameret ini kita harus dilihat dulu, disetting yang pas, yang benar, jangan sampai salah. Ini ya rantai kameretnya, soalnya kalau salah ntar timingnya juga beda ya. Oke, dilanjut penyetelan klep menggunakan andalan. Biar nggak gampang haus. Nah, pakai standar aja. Soalnya mesinnya sudah tenaganya gede. Roller pakai yang standar, roller juga standar. Mas, roller ini standar Macam-macam. Oke, sudah selesai, mesin sudah hidup. Oke, yang belum subscribe silahkan subscribe ya teman-teman, semoga bermanfaat. Tunggu video selanjutnya, terima kasih. Oke, ini cuma manasi aja ya.